sea. ¡Ah, vaya! ¡Ya despertó la bella durmiente! ¿Qué son esas horas de despertar? Aún sigo sin poder dormir como debería. Mesera, dame una cerveza. ¡Lilian, es tu turno! ¡Lo olvidaba! ¡Lilian! ¿Cómo les explico, muchachos? ¡Renunció! ¿Qué? ¿Es en serio? Hey, tranquilo, amigo. No te sientas triste. ¡Finalmente encontró lo que buscaba! Bueno, vela por el lado amable. Ya el tío Bran se ahorrará tantas capacitaciones. ¡Shh! ¡Cállate! ¡Aún no lo supera! Por cierto, ¿en qué estábamos? ¡Elsa! No te olvides que nos debes la segunda parte de tus viajes. Tenía que recordaras. Bien. Mientras espero mi cerveza, les platicaré lo acontecido después del baile. He de confesar que, de todas las palabras que gozan mi amplio vocabulario, no hay ninguna, ni una sola que pueda describir lo que usted me hace sentir. Tu fuerza va más allá de los músculos. Posee el alma más fuerte que jamás haya visto mis ojos. Y su belleza golpea brutalmente mi ser, dejando al descubierto mi vulnerabilidad. Tiendo a pensar que alguno de sus dioses la favoreció y solo quiere instruir a este hombre que de la vida apenas conoce. Sorprendente es que usted no me necesita para nada, y mi deseo más profundo le reclama que me quiera para todo. Así es, mi amada guerrera, un espíritu igual al mío, con el mismo enfoque, con el mismo objetivo. Caminemos nuestro camino, el suyo, el mío. Unámonos y formemos el más grandioso imperio que las tierras del norte puedan tener. Le admiro, mi corazón es suyo. Yo, Príncipe Luis. Mi señora, ya está listo el baño. En cuanto me indique, le ayudo. Yo... sí, quiero el vestido más hermoso que haya. ¿Me ayudas a peinarme? Necesito esa fragancia, la de jazmín. Quiero lucir hermosa. ¿Cómo indique usted? ¡Elsa! De verdad te ves como una doncella. El baño te sienta bien. Ay, qué gracioso. Hoy comprendo que mi mejor arma no es mi leal espada. Los hombres son fáciles, muy fáciles de cazar. ¡Perfecto! Sigue el plan. Recuérdalo. Te
Te daré un consejo. Es un rey. Él esperará que tú te entregues. No harás hasta que logres que se case contigo. ¿Te quedó claro? Comienzas tú. Luego ambos. Termino yo. Gracias por el consejo. Pues que los dioses me guíen. Daven, noto que Elsa está enamorada de ese príncipe. Tenemos que tener un segundo plan. Por si ella falla. Sabes que ella jamás falla, Einar. Por desgracia, cuando una mujer se enamora, la mayoría de las veces se vuelve vulnerable. Es lo que a ella le está pasando. Debemos tener otro plan. ¿Y qué propones? No podemos dejar que ellos logren su unión. Elsa no tolera la deslealtad. Lo que más le duele a una mujer es el engaño. Hay que hacer que el rey caiga. Para eso nos ayudará Isabela. ¡Necesitamos reunirnos! ¡Llama a la doncella! ¡Que nos alcance en la torre! Caballero Daven, dígame, ¿en qué puedo ayudar? Bien, sin rodeos. Sabemos que tienes un interés particular por el rey, señorita. Sí, era la favorita de él, hasta que tu guerrera me robó su atención. Necesitamos que ocupes tus dotes para convencer a tu rey que eres la mejor prospecto para él. Así, tú serás reina. Sí, eso quiero, pero tu Elsa lo tiene embrujado. Tienes muchos atributos con los cuales puedes llamar su atención. Y si ella va a una escena inapropiada, la enfurecerá y tú te quedarás con él. ¿Te parece? ¿Es buen plan? Elsa, no me digas qué sucedió lo que imagino. No sé, no va contigo. El amor no debería de ser negado a nadie, Grail. Hasta la chica más ruda tiene sus sentimientos. El niño es agradable. Hagan sus apuestas, caballeros, porque aquí viene lo mejor. Mi guerrera, mi Elsa, mi Elsa. ¿Fue de su agrado mi detalle? Sí. Honestamente, jamás había recibido palabras tales. Gracias. Elsa, eres una gran guerrera. Tienes una fuerza brutal. Tu belleza es única. Disculpa mi atrevimiento, pero ya no puedo más. Eres inteligente, eres perfecta. Hazme el honor de ser mi esposa. Juntos lograremos un imperio, el más grande, poderoso que jamás haya habido. Sí. Claro que sí. Elsa, acepta la luz y la verdad que fueron reveladas desde los cielos con la doctrina de la Orden Santa del Leonista
Junto con ello la obligación de deshacer toda creencia impura más allá de nuestros muros, la dignidad de los dioses ante el sacro convenio del credo. Dicta redención para vos y tus nuevos votos ante ellos, ante los santos y emblemas en mis manos y el don de la cruzada divina. Te bautizo y te hago merecedora de la bendición del archiquerubín celestial, que así sea, así sea, así sea. In nomine Patris Alati et Angeli Ius ego te baptizo ante lucem. No puedo creerlo. Wow, Grail nos ha dicho que eres una buena guerrera y... No sé, es un poco extraño esto que nos cuentas. ¿Eso significa que... traicionaste a tus dioses? Admito que no fue sencillo para ella tomar esta decisión. La veo y aún no me creo esto. Acepto. La observo con detenimiento y puedo fijarme cómo sus ojos tiemblan. Sí, acepto. Estuvo nerviosa por varias horas. Miraba a todas direcciones sin tener idea de lo que estaba haciendo. En su bautismo sucedió lo mismo. ¿Cómo olvidar que le tuvimos que quitar pintura y sangre de la cara? Le explicamos que nuestra ceremonia de la luz no requiere de sacrificios de animales o humanos. Nuestros dioses son civilizados y es algo que la luz poco a poco le irá revelando. Se quitará sus viejas tradiciones. Ahora será mi reina y yo su rey. Una guerrera encerrada en el cuerpo de una princesa. Eso es lo que vi en ella. Y aquí viene lo mejor. Ya hemos ensayado muchos pasos de baile. Aprende muy rápido. Comienza a preocuparme su destreza. Mientras tanto, disfrutemos lo que la luz pondrá en nuestros caminos. Amada mía. Bueno, ya anocheció de nuevo. ¿Por qué cierras la taberna en la noche? ¿Qué no se supone que es cuando más llegan los clientes? Ya sabes, beber, divertirse, patear traseros. ¡No, gracias! ¡Ya nos lo patearon unos asquerosos ogros de buen tamaño! Y las criaturas que casi destruyen el negocio. Digamos que nos hace falta vigilancia. Sí, alguien que nos defienda. Ay, qué tierno se escuchó eso. Mesera, otra cerveza. Ya perdí la cuenta de cuántas lleva esta deshonrada mujer. ¿Qué has dicho? No, dijo que ya perdió la cuenta de cuántas victorias lleva esta mesurada mujer. No, gordo, cuidado. Ups. Oye, guerrera, ¿sabes de carpintería? ¿Qué,